Mansa doo ko a be meŋ ke la, mansa doo si balaŋ noo le. جميعا. I muumee bee. ولله ملك السماوات. Sanfata worowuloo mansayaa mu Ala le taa ti. والأرض. Aniŋ banku fata worowuloo. وما. Aniŋ feŋo muumee bee. بينهما. A be fuloo teema. يخلق ما. A si feŋo daa. يشاء. A ka a laɲiniŋ meŋ ye, a ka meŋ laɲiniŋ. والله. Ala Taala. قدير. Noolaa le mu. على كل شيء. Kuwo muumee bee ma, kontari kuulaa le mu. وقالت اليهود. Alyahuudiyolu ko. والنصارى. Aniŋ Nasaaraalu, i ye fata ka Alyahuudiyolu niŋ Najaraana Nasaaraalu ko. نحن. Ntelu. أبناء الله. Ala dinkee le mu ntelu ti, وأحباؤه, a kanuntee le mu n ti. Ko ye a ko meŋ fo la kaŋ ka taa ntelu ɲaato. Ntelu mu Ala diŋo le ti. A teeri le fanaŋ mu n ti. Kodi. Kila be a fo i ye ko. فلم. Muŋ saabu kamma, يعذبكم, a be ali yankankata. بذنوبكم. Ali la junuboolu la. Aduŋ, ɲiŋ mu wuluulaa la kuuɲaa le ti, ka hinna wuluudiŋo la. Niŋ i diŋo ka kuu doo ke meŋ maŋ beŋ, i niŋ moo koteŋ si kele noo meŋ na, i si i ɲaa la i diŋo yaŋa. Muŋ a tinna duŋ a si atelu yakankata? بل. Wo kumoo ti de. أنتم. Atelu. بشر. Hadamadiŋo le maalu ti. ممن. Kabiriŋ moo doo le maalu ti. خلق. Ala Taala ka meŋ daa. Aniŋ daafeŋ koteŋo bee kiliŋ Ala ye. يغفر. A si junubi kafaroo ke. لمن. Moo ye. يشاء. A ka a laɲiniŋ meŋ ye. ويعذب من. A si moo yankankata. يشاء. A ka yankankatoo laɲiniŋ meŋ ye. ولله ملك السماوات. Sanfata worowuloo mansayaa mu Ala le taa ti. والأرض. Aniŋ banku fata worowuloo. وما. Aniŋ feŋo meŋ. بينهما. A be fuloo teema. والمصير. Labandulaa saayaa koolaa. إلى الله. A be tara la Ala Taala le kaŋ. يا أهل الكتاب. Kitaabu kaŋ keeruwo. قد جاءكم رسلنا. N na kiilaalu naata ali kaŋ. قد جاءكم رسولنا. N na kiilaa maa laamini naata ali kaŋ, fo n na kiilaa Isa naata ali kaŋ, fo Muusa. يبين. A be bangandiroo ke la. لكم. Atelu ye. على فترة. Kuntoo jamaanoo kaŋ, من الرسل, kabiriŋ kiilaa ɲiŋ mu kiilaa soŋ ti صلى الله عليه وسلم. Kitaabu kaŋ keelu, Isa niŋ Muusa teemoo tambita. Kiilaa niŋ Isa teemoo sanji 500, laa ilaaha maŋ fo bankoo kaŋ. Wo kuntoo jamaanoo koolaa le ŋa kiilaa kii ali kaŋ. أن تقولوا. Ɲiŋ kamma ali kana taa ka a fo ko. أن تقولوا ما. Ali kana taa ka feŋ fo ka a duŋ. أن تقولوا. Ali kana taa ka fooroo ke. ما جاءنا بشير. Seewandirilaa maŋ naa ntelu kaŋ. ولا نذير. Aniŋ masilandirilaa. Niŋ i ko a ye ŋa kiilaa kii. Wo kiilaa jamaanoo kuntoo sanji 500 koolaa. Niŋ n ko m be ali yakankata la laakira, ali kana taa ka a fo m maŋ kiilaa le. Wala duŋ ŋa kiilaa kii ali kaŋ. فقد جاءكم بشير. Seewandirilaa naata ali kaŋ ne arijanna la moo ye meŋ toŋondita. ونذير. Aniŋ masilandirilaa jahannama la moo ye meŋ kaafiriyaata. والله. Ala Taala. قدير. Noolaa le mu. على كل شيء. Kuwo muumee bee ma. Tumoo finkoŋ baŋ. قال موسى. Muusa ka a bange. لقومه. A la moolu ye. يا قوم. N na moolu. اذكروا. Ali sinkondiroo ke. نعمة الله. Ala Taala la neemoo la. عليكم. Atelu Bani Israilankoolu ma, Ala ka neemoo meŋ ke ali ye, ali hakili bulaa kuu. Tumoo meŋ na. جعل أنبياء. A ka annabiyemoolu ke. فيكم. Ali kono la. وجعلكم. A ka alu ke ملوكا mansakeelu ti. Ala ko kuu fuloo bee ke Bani Israilankoolu. Tembe wo tembe, annabiyemoo be looriŋ, mansakee be looriŋ. وآتاكم. A ka ali so. ما. Feŋo muumee bee la. لم يؤت. A maŋ, وآتاكم, a ka ali so ما feŋo la, لم يؤت, a maŋ sooroo ke. أحدا. Moo kiliŋ na, من العالمين, ali jamaanoo daafeŋolu to. A ka meŋ ke ali ye, a maŋ a ke ali jamaanoo daafeŋ. يا قوم. Muusa ko n na moolu. ادخلوا الأرض. Ali duŋ Baytul Maqdis bankoo kaŋ. المقدسة. Meŋ mu seniyandi feŋo ti. التي. Bankoo meŋ كتب الله. Ala ka duŋ la taja ka a laa. لكم. Atelu ye. Ala ko ali ka taa Baytul Maqdis. Ali tara jee. ولا ترتدوا. Ali kana saagi على أدباركم, ali koomoolu kaŋ. فتنقلبوا. Ali si naa saagi خاسرين, bonolaalu ti. Ali wuli, ali ka taa jabbaariinoolu kelendi. Ali kana saagi. قالوا. Bani Israilankoolu ko. يا موسى. Muusa wo, إن قوما, ko moo doolu. فيها. Wolu le be Baytul Maqdis bankoo kaŋ, جبارين, lullarinke baalu. I be toloriŋ, i be jaŋayaariŋ. I ko a ye moolu be jee, wolu kele ɲogoyante sanaali ti de. وإنا. Ko ntelu de. لن ندخلها. Nte duŋ na saatee kono la, حتى يخرجوا, hani fo wolu ka funti. منها. Wo kono la. I duŋ nasiibu 12 meŋ a tambita i ye ŋa la. A be a too lasii la jaŋ ne. فإن يخرجوا. Niŋ wolu funtita. منها. Saati bankoo ɲiŋ kaŋ. فإنا. Ko ntelu de داخلون, dunnaa le mu n ti. Ko a ye maadaama wolu be jee, ntelu te taa la. Niŋ i funtita, n fanaa si duŋ. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. وإني مصدقه وهو الحي الذي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين والحمد لله. وشفاء في صدورنا. اللهم افتح به لسانا.